Énergie. Tous les matins de 7h à midi, من 7 ل 12 c'est le Morning Energy avec Hotman. Mais oui les amis, nous sommes en direct via l'application Énergie Maroc. صباح الصباح صباح النور عليكم كاملين. حنا فرحانين اليوم بزاف. Oui. Franchement فرحان بزاف. خصها ترد لي فلوسي باسكو فهمتيني بون با جي واخا المهم هي كانت في دو فويس مي جي اسي دو فوتي انا جو سي با ما فهمتيني بغيت دخلت دي فوتو ديالها عندي في تي كوزان اكزاكتومون. اليوم معنا اي معاكم دياز. Comment ça va? Ça va très bien. كلشي مزيان. كلشي مزيان. Ça se passe. La première question اللي قالت لي ريم قبل ما تبون ريم كتكون معايا tous les matins قالت لي واش دياز مغربيه؟ دياز مغربيه. Bien sûr, mais bien sûr. Oui, تخرجي ديك لافان بون غتكوني انت عييتي من tu vois la blague في كاع لي بلاطو ريغولها entre potes Diaz 31 Diaz. Oui, c'est ça. Donc justement, le nom de scène Diaz. Tout à fait, ouais. Diaz. السميه ديالك هي Sarah. Bah voilà. شنو بغيتي تعني بدياز؟ شنو معنى ديال دياز؟ Diaz, c'est un nom de scène. Ok. C'est pour séparer ma vie professionnelle de ma vie personnelle. Donc Ouais. j'ai choisi Diaz parce que la théorie musicale, le solfège, Diaz qui hésite la note d'un demi-ton. Et Diaz على قريه السولفيج. Attention. C'est vrai. Ah ben bien sûr, attention. Donc داك do ré mi fa sol فهاب شويه. Donc justement Diaz في le solfège هو il fait quoi? Qui hésite la note, qui hésite un demi-ton. Il y a qui تقرب la note suivante. Donc elle a qu'un. J'ai compris. Tu as compris. Ouais, bien sûr. Tu m'en t'es sûr. Bien sûr que فهمت, bien sûr. أنا قريت الموسيقى. Ah oui, c'est vrai. قريت الموسيقى ولكن كنت نقرا على قبل الامتحان. Et je voulais ندخلوا نتعلم مزيان ولكن كنت نقرا على قبل l'examen. Et donc du coup justement دياز مرحبا بك معنا أول مرة في إنرجي ماروك. Et كتهضر العربية. كتهضر الدارجة. شوية. كنسلك. فوالا. الدارجة ديالها حلوة زوينة. Et en plus de ça, il y a des boucles زوينين ديال أمازيغ. D'accord, Merci ok. pour d'avoir remarqué. J'ai remarqué في الأول. راه ما غاتعطيهمش ليك. حيت chaque fois كتجي عندنا شي انفيتي tu sais les bouts عرفتي la bague mais les magnifique. La bague. واو tu vois والاخرى كتحشم كتقول لها اوكي tiens. ولازم نقولها merci sans hésiter. Super. Alors بديتي الموسيقى وانت صغيرة دياز. D'accord, tu avais quel âge à l'époque? Je suis rentrée au conservatoire à 2 ans et demi. عامين. Incroyable. عامين قبل ما تكتبي ولا تقراي. Exactement. Ok. Maman, elle m'a inscrite. Ok. Donc, بديت في le jardin musical. Ok. Et ça fait, j'ai continué, tel 5 ans en fait, 5 ans on apprend le solfège, le solfège, ou à 6 ans on choisit l'instrument. Ça marche, donc il y a un instrument que J'ai fait de la guitare classique. Excellent. Bah voilà, moi j'aime bien. عرفتي داك لي نوت ديال لا غيتار كيخرجوا حلوين بزاف. انت ريمي الا دخلتي الكونسيرفاتوار ان انسترومون Piano, sans hésiter. Hein? Piano. Le piano. Ouais, انا كنت باغيه ندير piano ولكن ما بقاوش les places في le cours de piano, donc on était obligé de choisir. Donc. Mais d'abord, il n'est pas trop tard. D'accord. Non, ok. c'est vrai. Il n'est pas trop tard. Bah oui, bien sûr. Et donc la guitare, d'abord كتضربي la guitare مزيان. لا Ah. ترسمنا مع Non. la guitare ديالي. Non, ترسمنا. Ça fait des années. ما لعبتيش. حيت c'est question de pratique parce que لما قصيتش بزاف la guitare après tes mains كيتقالوا عليك. Là, la vérité, c'est que j'ai jamais vraiment apprécié les cours de guitare. J'étais un peu obligée de le faire. D'accord. Donc كون كان البيانو كان مزيان. Voilà. انا الا دخلت غادي نتعلم الدربوكه. Tu vois voilà bah oui, اسمعي انا ندير لك un petit اسمعي. ايوا Yes. برافو الله عليك. Et à ton avis, à Diaz, واش مهم اليوم l'artiste ولا le chanteur انه يكون قاري السولفيج؟ Non, c'est pas que- obligatoire. حيت كاينين جوستومون بزاف ديال المغنيين اللي كيغنيو شاركوا جوستومون في دي زيميسيون ما عمره ما مشى للكونسيرفاتوار كيغني جوست. دونك كاينين الناس زعما تبارك الله عليهم سي اني عندهم شي حاجه من الله داكور. من عند الله سي كم سا Oui, Bah oui. من لا عند شوف الله. عندك الدارجه زوينه. Moi je suis fan hein. Franchement, حلوة الدارجة. c'est un projet de voix off. Déjà. دونك عندهم شي حاجه من عند الله qui est incroyable. Ouais. Et ils ont pas besoin de bon après c'est toujours bien d'apprendre Pour avoir une derrière culture, ouais. pour avoir voilà une petite culture musicale, mais c'est pas obligatoire pour chanter. ou حتى pour faire. إلا كنتي في دير البروفا ديالك ولا شي pour les balances.
باش انك تهضر مع لي ميوزيسيان ولا مع الناس اللي جوستومون اللي غيكونوا خدامين معاك في ديك لا سواري تهضر معاهم بدي تيرم بروفيسيونيل Exactement. فوالا تقول لهم انا غادي نغني هاد لا كام ماشي تقول لي خويا انا نطلع دابا شويه هنايا نو تهضر معاه C'est vrai, c'est vrai. فوالا تقول لي كاع ما تغني اي فوالا دونك سي امبورطون دونك قريتي الموسيقى وانت باقا صغيره تعلمتي لا جيتار اي كنت باغي انك تجيبي معاك لا جيتار مي مالوغوزمون ما بقيتيش قاعد في الدار غضبانه مي سي كوم سا دابا عمرها الغبره دابا فهمتي فيها الغبره لا بوسيير مره كتنقيها كنخرجها دو طون ان طون اوكي دابا صافي والو ما زعما tu joues aucun Bada, déjà j'ai fait 16 ans de guitare classique. Okay. Et là c'est vraiment classique, c'est-à-dire conservatoire, je le dis elle t'as la haka, tu vois, c'est pas avec la guitare d'accompagnement liée dans ça n'a rien à voir. Donc déjà خاص واحد la position واحد Donc voilà, l'attitude ديال J'aime bien la position اللي كدير كتبان بروفيسيونيل ريم ما يمكنلكش دير بحال هكا علاش هاي لا عرفتي شنو ريم شنو يجي معاها ما نكذبش عليك ويجي معايا حتى انايا لا فلوت نو با دو تو ريم لا ساكسو فهمتي علاش لا bah oui et donc du coup reste une position oui voilà c'est de la guitare classique, c'est-à-dire c'est très technique machin. Mais c'est pas de la guitare d'accompagnement. Je peux pas avec tout ce que j'ai appris les 16 ans de conservatoire نضرب الجيتار ونغني en même temps. C'est autre chose, c'est une autre technique. صعيبه بزاف et كبرتي في une famille كتبغي الموسيقى هادشي فوالا هادشي اللي يساعدك بزاف دونك لا مامون اي لو بابا تيشجعوك انك تقرا جوستومون تدخلي كونسيرفاتوار tout à fait. et هادشي كيساعد الواحد كيساعد ميم لارتيست مي تيكون لونطوراج ديالو كيساعدو على لو ريف ديالو Exactement, زعما في الدار كنا كنسمعوا la musique, donc c'était naturel, c'était culturellement حنا في l'éducation ديالي la musique elle était présente à la maison, donc c'était même pas une contrainte ولا شي حاجه, c'est naturel. داكشي ديال لا قرايتك هي الاولى ادخلي القرايه شفت قرايه بعدا ما بغيتش نسمع الموسيقى دونك مزيان يكونوا لي بارون متفاهمين واعيين باش ان زعما الا بنتهم بغات دير اون كارير في الموسيقى غادي يشجعوها. Là j'ai eu de la chance, زعما j'ai vraiment eu de la chance, alhamdoulilah. Mes parents ils sont très ouverts d'esprit et ils m'ont toujours laissé faire ce que je voulais faire. كاين شي واحد كيغني في الدار ابار توا maman papa c'est vrai كيحاول يغني c'est vrai un duo avec papa pourquoi pas oui pourquoi pas ouais. Il est plus chanson française ouais. D'accord ok très français Charles Aznavour voilà ouais j'aime bien et donc justement et mis à part l'art même les parents ils t'ont impliqué même des activités sportives oui beaucoup ouais باقي كدير شي sport ولا والو non شويه non rien du tout j'ai de temps en temps j'essaye de trouver le temps mais non d'accord ok tout va bien فرحانه oui كلشي مزيان tout va très très bien super دياز عجبها الستوديو قالت لك franchement il est top فيه les bonnes ondes bah c'est ça et donc مرحبا بك دياز انت installé en France ولا ما بين المغرب وفرنسا Anna, d'abord, depuis juillet, je suis installée ici. Mais je reviens, oui, au Maroc, entre Casa et Marrakech. Mais je repars souvent à Paris. J'ai besoin de. Ah bah c'est sûr, ouais. Et donc, tu es Marrakechia, Kazaouia. Oui, je dis, hein. Ah, mais Charq. Excellent. Donc, China, غادي نسمعوا un titre رقادة شوية. Inch'Allah, علاش لا. On a un duo مع الدوزي. Exactement, c'est vrai. Et on le salue d'ailleurs. Inch'Allah يكون معنا هنايا في المورنينغ انرجي. Donc, mis à part الموسيقى, donc قريتي عندك justement master. Oui, c'est ça. En gestion marketing et en gestion et en marketing, ouais. J'ai une licence en marketing et un master. بين عليها داكشي ديال الماركتينغ فهمتيني داكشي ديال ماركتينغ commercial, technique de vente, oui tu sais la courbe مع نزلات les réunions et donc عندك un master c'est ça. Oui, c'est ça. Et هادشي كينفع حتى même في la carrière ديال l'artiste. Bien sûr, ça me كينفعني بزاف انا dans mon métier. OK. Et donc depuis قررتي tu as décidé باش انك te concentrer ou là tu te concentres carrément la carrière musicale ديالك. Exactement. انا ما عجبنيش الحال نخدم في un bureau. Ouais. 8h midi, 14h, 18h. Là, tu sais, même dans la musique, tu es obligé d'avoir des horaires, tu es obligé de travailler. On travaille très très dur, mais tu n'es pas obligé de rester dans un bureau, machin. Tu as une part de créativité qui fait que fait un bureau, tu es soumis à de la hiérarchie, des obligations, etc. Ok, et donc, c'est bon, te concentrer sur le fun. Exactement. Et d'abord, il n'y a pas d'autre
il y a pas un autre métier en fait. Non, c'est mon métier. Voilà, donc c'est l'art, mais c'est excellent et tu t'en sors زعما بخير كاين Écoute, شوية فلوس. il y a des hauts, il y a des bas. Il y a surtout des bas. Non. Non, c'est pas vrai. Non, alhamdoulilah, franchement, depuis le début, ça va, je m'en sors. Je m'en sors parce كاين que فلوس. كاين شوية د الفلوس. عرفتي محتاج واحد 500 €. 500 €, ça fait. عافاك انا دير اري لي البورتفوي ديالي. Et donc c'est bon, donc بخير واحد عايش مزيان دابا من الفن. Voilà. باغي ندير بلاصتي في المغرب. Excellent. Donc pour l'instant voilà, je m'installe médiatiquement. Ouais. Et derrière je fais des soirées privées haut de gamme qui me permettent Excellent. de vivre. Ouais. Et quand tu es حاضرة في بزاف ديال les pays arabes, Oui. le Liban et Dubaï, l'Égypte. Ok, tu m'as des soirées. Voilà, des soirées privées ou là des événements publics aussi. Excellent, excellent. المغرب انا دابا بديتي بشويه بشويه. Et d'ailleurs كنتي شاركتي في الفيستيفال اللي كاين في اكادير Tolérance. de la tolérance exactement. كنتي حضرت مع des têtes كبار. Ouais. Exactement, oui. C'était comment l'expérience Eddie? C'était incroyable. Ouais. C'est quand tu arrives sur la scène, que tu fais la foule sur la plage. Il y a tellement de monde, mais C'est vrai. La fin ديال هذوك الناس, tu vois. Ouais. Et c'est incroyable. Tu arrives sur scène, le souffle qui est Exactement. Waouh, et là tu dois reprendre tes esprits parce que la musique commence. Ouais. Mais c'est incroyable comme expérience. Et quand c'est ta première scène, avant tu as fait pas mal de j'ai fait Bercy. Ouais, voilà, ok. Donc le contact direct avec le public. Oui, donc, oui. voilà. Non, je l'ai, mais c'est toujours très très impressionnant. Exactement. حيت ماشي سهل عندك داك لو كونتاكت ديريكت مع لو بوبليك كتعرف واش عجبو الحال واش ما عجبوش الحال. Exactement. واش كونسونطري معاك واش كيغني لي تيتر اللي كتغني. Et donc là c'est important باش ان l'artiste il a دار une performance مزيانه تيكون عنده le retour ديك الساعه instantané. خاصك دير la connexion tout de suite مع le public باش pour que l'atmosphère de elle se crée. Exactement. Donc voilà, tu es toujours en fait, tu es tributaire du public parce que c'est lui qui te donne avec l'énergie pour performer, pour réussir à donner tout ce que tu peux sur scène. Si la connexion ne se fait pas, si le public mais je bouge avec chien, tu vois, là que toi aussi tu vas pas tu vas être mal à l'aise avec chien, donc ça va être pourri. Exactement. Et donc tu as décidé باش انك تعيشي واحد التجربه زوينه بزاف هو انك شاركتي في The Voice France en 2013 اللي وصلتي حتى لا فينال. Et donc justement شكون اللي قال لك في الاول انك سيري شاركي في The Voice واش راسك ولا encore la famille? Alors pas la famille, ça c'est sûr. Ouais. mais non, ما كنتش باغي ندير des émissions télé parce que je suis pas trop télé et tout ça. Ouais. Mais mes amis m'ont vachement poussé là-dedans. Okay. Et j'ai fini par après mon master, je me suis dit bon, vas-y, lance-toi. Et j'ai essayé. Chez d'où c'est le casting en France? J'ai voulu passer le casting à Adi, sauf que les candidatures étaient clôturées. Oh là là. Ouais. Donc du coup, j'ai passé un petit coup de téléphone. شكون هذا قولي شكون اللي كتعرفي تما؟ Là, كان عندي le numéro du directeur de casting. Ok, ماشي نيكوس Aliagas. Non, mais Nikos. Non. Donc directeur de casting, je l'ai appelé et je lui ai envoyé ma démo, des photos, machin. Okay. Et il m'a rappelé direct. Il m'a dit écoute, tu dois venir même si c'est terminé. On a clôturé les candidatures. Tu dois venir au studio. On fait un casting exceptionnel. Ouais. Ou d'être le casting devant les producteurs, qui nous déjà les auditions. Ouais. Donc du coup, Chafouni avec le style aussi d'Yali qui a beaucoup aidé. Justement, je fais un style. حنا باش نقلبوا على تصويرتك تخربقنا في الأول. Alors, je fais les vidéos de Voice et c'est vrai que quand un look spécial. Ouais. Et là, tu as changé. Oui, j'ai changé. Quand je mets le producteur, tu dis wesh هي dit mais non mais c'est elle صاحبي فهمتيني mais c'est vrai. Donc et انت قبل ما تشاركي كان عندك le look. Oui, 2 ans avant كنت déjà محسنة راسي. Voilà. Et انت من داك النوع اللي كل مرة كديري دي لوك ولا؟ Ouais, j'aime bien changer. C'est bien, mais là c'est un changement, tu vois. Oui. Donc عجبهم داك le style. Donc عجبهم le style. Ou moi je suis quand même assez très naturelle. Ma fièche يعقى بزاف. Donc tu vois, je les ai fait rire.
j'ai été un peu cool, tout ça, et donc ils ont apprécié le personnage. Ou Ken Wahed Ok. comment dire, quand on me voit arriver, surtout quand je suis rasée, c'est un peu impressionnant parce que c'est pas courant de voir une femme rasée. Exact. Mais quand justement on me voit parler et que je suis quand même assez naturelle, ça casse avec l'image de la nana. Donc du coup ça leur a plu. Donc voilà, j'ai passé le casting. C'est quelques jours après, j'ai enregistré l'émission. Excellent. Et je m'attendais pas à ce que les jurés se retournent. Ah bah oui, bien sûr, mais moi j'ai vu la vidéo, c'était ouf parce que كتبان انت في وجهك بانك انت ما متيقاش تقولي ويلي شو. Vraiment, c'était impressionnant. Et c'est pas évident, c'est une grande émission, c'est une grande chaîne. Les membres du jury, tu vois, des pointures كبار ديال justement de la musique. Et après, tu vois, واحد تيكون فيه الخلعة. Tu es stressé. Bien sûr. Comment tu as pu gérer le stress? Moi, je le gère pas. Qui a déré? Moi, j'arrive pas. À chaque fois que je monte sur scène, tel d'aba, T'as pas une technique? Ouais. C'est pas évident. Ah non, c'est dur. Non, et tu as interprété le titre d'Adèle. Oui. Et Turning Tables. Exactement, c'était super. Et donc du coup, les jurys d'Adaro. J'ai choisi Jennifer. Voilà, Jennifer, exactement. On va en contact avec elle, non? Avec elle, non. Florent, oui. D'accord, ok. Et des fois, quand tu vois le contact entre le candidat et justement Jennifer ou la واحد من les membres du jury, كتحسبوا واحد le contact بحال راه ولاو des potes. Mais في الآخر كنسمعوا بأن راه ما كيبقاوش en contact, ما كيبقاوش. Non, c'est une émission télé, donc كلشي مسجل, كلشي tout est timé, etc. Donc. Exactement. Donc bon, elle est très sympathique, hein, mais c'est pas ma copine. Voilà, ça marche. Et donc, Manmour de Voice, قررتي انك ديري دي تيتر ديالك اي سيغتينمون غيكونوا بزاف ديال الناس كانوا سولوك علاش ما ديريش دي تيتر بالعربيه اي دابا انت اون فرانس بان كنتي في واحد لو مومون ديال ان مومون دو ريفليكسيون اكزاكتومون اين ستيل غادي ندير ودرت ان البوم صاحبت ان البوم بون بواط دو برودكسيون تما خدمنا في الالبوم درنا لو كليب وما تفهمناش في دي ديتاي كونتراكتويل صافي كل واحد خدا الطريق ديالو Ça marche. معنا صوفيا. صباح النور صوفيا. صباح النور عثمان. Comment ça va? لاباس عليك؟ Ça va très bien et toi? Super, alhamdoulilah, بخير وعلى خير. جياز كتسمعك. Bonjour Jazz. Bonjour. Ça va, alhamdoulilah, Allah يحفظك. Ça fait trop plaisir de te parler aujourd'hui. Vraiment, je t'ai suivi sur The Voice France et tu étais juste magnifique, exceptionnel. Merci beaucoup. Moi, c'est une fierté que je sois là-bas, à Rome, etc. Et on te suivait vraiment beaucoup, beaucoup. Et je te souhaite vraiment bonne chance et on aimerait bien écouter plus de titres dialectes. Merci beaucoup, Inch'Allah. Super. Ouais, Sophia. Oui, donc merci Atman parce que j'ai tout jazz aujourd'hui. Merci Blex, merci à elle باش حاضره معنا اليوم في l'émission. Donc voilà, merci beaucoup Sophia. شكرا بزاف. Merci à toi. Merci Sophia. Et appelle quand tu veux. احنا باقيين معكم مباشره via l'app Énergie Maroc les amis. عيطوا لينا 05 22 88 90 90 دابا شويه. Justement غادي نسمعوا لو تيتر ديال دياز دابا شويه. On va reparler عاوتاني على قبل مع من tu as collaboré في les titres ديالك. هادي كامل juste après ça. صباح النور. Franchement يلا كنا دابا كنهضروا على قبل justement les performances واعرين اللي درتي في The Voice. بغينا نعاودوا نسمعوا les passages ديال دياز في The Voice. Je suis un homme haut comme il dit. Time to say goodbye. I'm out of love, set me free. Get me out this misery. Just show me the way. Excellent. Merci. Excellent, franchement bravo عليك. Merci. Moi je suis fan دابا وليت عرفتي شنو دابا سمعت مزيان دابا مي فرانشمون برافو عليك. Merci. اي سي فري كو بزاف الناس غيتسائلوا هذا الصوت هذا اللي خاصو نورمالمون اليوم يكون خاص بون فهمتيني خاص تكوني بارمي لي فوا ديال المغرب اللي غادي يكونوا في لي غراند سين في لي غراند ايميسيون باسكو فرانشمون tu as une très belle voix à jazz
Et انا je vais m'entraîner باش ندير معاك شي جو. Ah oui, ça oui. واخا انا ما كنغنيش. Ouais, Je te avec fais plaisir. j'ai des mots bizarres. Vas-y, s'il te plaît. Alors. Ah Dès les B d'avant, B, A, B. Ouais, B. Là franchement bravo عليك. Et le titre ديالك الاخراني ما تحلمش توا سي ان تيتر واعر بزاف. حبيبي لا ما تحلمش نبقى هكذا معمية غادي نسمعوه من دابا شويه غادي نسمعوه كامل مكمول من دابا شويه اي دونك ابخي كاين بون قبل كان لسانك ماضي داكور اي لا ما تحلمش دونك جوستومون حتى لي تيتر بالعربيه وي باينه انا حسيت بك بانك كانوا ديما تيقولوا لك خصك ديري العربيه قلت لهم العربيه انا ندير العربيه باسكو جيت هنا وباش يفهموني الناس خاصني نهضر بالعربيه اكزاكتومون سي فري donc c'est normal de faire l'effort واخا c'est pas il faut ça me demande de faire beaucoup d'efforts و naturellement انا كنهضر français parce que تزاديت في فرنسا وكبرت في فرنسا ولكن انا باش pour me rapprocher des gens خاصني نهضر معاهم بالعربيه اللغه ديالهم وديالي با وي يا هاد لي تيتر هادو ملي تيكونوا بالعربيه ولا بالدارجه سهل انهم في المارشي فرونسي انه يدوزوا في لي راديو ولا انهم يتغناو سافا وي في الاذاعات اللي كيكونوا بالعربيه راديو سولي بر اف ام d'ailleurs j'ai été programmée في les radios en France sur le premier titre par contre je crois pas que ça puisse passer Skyrock ou la Énergie France c'est pas le et quand tu as une tournée ma Énergie France justement ma Énergie oui quand j'étais plus jeune ouais c'est ça c'est la première chaîne avec laquelle j'ai travaillé Énergie qu'elle m'a dit 13 ans oh là là baqa صغيره exactement et j'oublierai jamais l'opportunité qu'Énergie m'a donnée à cette époque parce que vraiment c'est vraiment le début pour moi de ma carrière ouais exactement Et c'est vrai que واحد ملي يكون صغير à l'âge de 13 ans c'est pas facile ولكن ديما كتكون تجربه مزيانه et الواحد كيستافد منها نبغيو نسمعوك اليوم دياز oui avec plaisir et قبل ما نسمعوا justement le titre ديالك ما تحلمش نبغيوك شنو تبغي تغني لينا واحد لا شانسون ديال إد شيران اللي معروفه بزاف جو كيف اللي سميتها انا جو كيف Shape of You exactement Shape of You exactement غادي نسمعوها دابا اي بان بلا فوا ديال دياز merci club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance. Now I put my hand, stop, put a man on the jukebox, then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come now, follow my lead. Come now, follow my lead. Woo! I'm in love with the shape of you. I'm pushing through like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love. When we let the story begin, we're going out on our first date. You and me, a thrift to go. You can fill up your bag and I fill up a plate. We took for hours and hours about the sweet and the sour. Party family is doing okay. Live in a taxi, kid in a taxi, trailer driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not
talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come now, follow my lead. Come now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Why, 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 why? I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 Come on, be my baby. Excellent. Hey, merci. Bah c'est ça, اسمعي انا درت اسمعي انا داك لو bruit mais qui يدوروا les membres du riff de voice. Oui. Je te fais فين هو voilà. Merci. Excellent. Je te choisis. Voilà. Excellent, franchement bravo Alec. Diez, franchement excellent. Des applaudissements les amis. Excellent, bravo Très Alec, belle franchement. voix. Ah bah oui, franchement c'est top et moi je suis ravi et فرحان بزاف انك كنتي معنا اليوم مباشره via l'application Énergie Maroc. قبل ما نساليو غادي نسمعوا لو تيتر ديالك جديد اللي ما تحلمش دابا اون اكسكلو sur Énergie Maroc. مع من تعملتي في لو تيتر composition, écriture? Alors, écriture Mahmoud Barhil. OK. Ah ouais, qu'on salue d'ailleurs. Ouais, qu'on salue. À la composition Ramon, qui travaille avec Mohamed Noubel. OK. Et bon, j'ai participé et j'ai fait réarranger aussi le titre par mon binôme musical à Paris qui s'appelle Ren Hook. Excellent, Diez, ما تحلمش دابا sur Énergie. يلا سمعنا دابا ما تحلمش bah oui, interprété par Diez, le titre ديال Diez واعر بزاف. ما عزيزش عليك تحلمي؟ علاش ما نحلموش؟ حلموا mais in a good way. سي فري، الواحد يحلم على ماشي عاوتاني يحلم شي حوايج اللي ما يقدرش عليهم، ولكن مزيان الواحد انه يحلم، مزيان انه جوستومون حيت شي نهار بعد نوبات الاحلام ديالنا كتحقق. اتمنى لا كانت الخدمه. سي فري، واحد خاصو يخدم مزيان، اكزاكتومون كوم تشوف خاص واحد يخدم مزيان. شنو هو الحلم ديال دياز؟ الحلم ديالك لو بيغ ريف. لو بيغ ريف هو يكون عندي واحد لا فيرم بلي زانيمو ومرتاحه وندير الخضره ديالي بيو ونشوف السمش ونبقى هكا لي زانيمو ديالي ناكل الخضره قابله مع سيدي ربي. سي سا، سي فري، سي فري. اي يا با ميو كل واحد انه يديكونيكت ان فيت، يمشي شي بلاصه اللي ما فيهاش بوكو دو ستريس، اللي فيها الجو زوين، الماكله زوينه حتى هي. اي دونك فوالا كاين دي بروجي اللي جايين ان شاء الله. وي بيان سور. سوبر. اي دونك جوستومون كاين نبغيك نسمعك في ان جو، الى ميزا بار دوزي اللي كنتي قبيله قلتي قبيله بان تبغي ديري مع ان جو، شكون في لي زارتيست ماروكان اللي دياز تبغي دير مع ان جو؟ Duito. Je sais pas pour l'instant, mec, il n'y a personne, mais enfin j'aime beaucoup. Il y a des artistes que j'adore. Pour l'instant, je vois pas. Peut-être Fnair. J'aime bien ce qu'ils font. D'accord. J'aime bien ce qu'ils font. سمعتي le titre de l'homme الخراني مع نورا فتحي؟ Ouais, j'ai vu. C'est pas mal, c'est pas mal. Ouais. Voilà. Mais bon, sinon il y a plein d'artistes que j'aime. كاين واحد اللي سميتو عصام que j'aime beaucoup. Ouais, Issam. Exactement, Issam. J'adore. Tu vois, Trap Beldi. Trap Beldi, exactement. Il est bon. Ça marche super. Merci beaucoup Diaz. Merci à vous. C'était un plaisir. Un plaisir partagé. Et on a un petit peu l'actu dialek. Merci. Et marhaba bik quand tu veux. Merci beaucoup. Merci à toi les amis, c'est parti pour la playlist énergie مع Sophia. Elle va vous accompagner jusqu'à 17h. Il y a des invitations à vous faire gagner, c'est très simple. عيطوا ليها 05 22 88 90 90. À demain les amis, ciao ciao. De 7h à midi, من 7 ل 12 c'est le Morning Energy avec Hotman.